Penampilan tarian tradisional Minangkabau. Tari ini disebut dengan tari TABUIK. TABUIK merupakan bagaimana prosesnya dari awal hingga akhir. TABUIK ini digambarkan lewat penampilan berikut ini. TABUIK ini merupakan satu event besar dan merupakan bagian dari Sumatera Barat yang selalu dirayakan setiap tahunnya dari tanggal 1 Muharram sampai 10 Muharram. Dibawakan langsung oleh teman-teman yang dari Pariaman. Ladies and gentlemen, for the next moment, we would like to give you another special performance. We call that the TABUIK dancing. TABUIK in the Minangkabau, we celebrate every year in the first Muharram until the 10th Muharram, of course, in Hijriyah year. Ladies and gentlemen, we bring you the magnificent and of course, we call that masterpiece to you in this moment. This performance by Sanggar, Mustika Minang from Pariaman. Ladies and gentlemen, please welcome TARI, TABUIK.
seni Mustika Minang Pariaman.